aquí tenemos el diagrama de la main PCB o placa principal de un equipo de audio, y lo que sucede es que el equipo no enciende. Primeramente se constató que este fusible estaba quemado y se reemplazó el fusible, pero el equipo sigue sin encender. Se comprueba nuevamente el fusible está en buen estado ahora, pero el equipo no enciende. Entonces, vamos a comprobar este transistor de tipo PNP, porque la flechita es para adentro, y este transistor de tipo NPN, porque la flechita está hacia afuera. Bueno, este transistor me dio que está en corto entre la base, que es esta, y el colector. Tendría que medir como un diodo, pero me da en cortocircuito. Entonces lo que vamos a hacer es cómo identificamos que este transistor está mal, y lo vamos a comparar con el valor de un transistor que está correctamente, tiene sus valores correctos. Ok, aquí tengo el transistor PNP, cuyo esquemita está aquí dibujado. Lo he extraído, lo he desoldado de la placa base, ¿no? De la placa principal o main PCB, como se llama aquí. Y aquí tengo un transistor nuevo. Yo he señalado el colector, la base y el emisor en este tipo de transistores PNP, y vamos a hacer la medición. Para eso hay dos tipos de mediciones que podemos hacer con el tester. Si ponemos el tester en modo de diodo, aquí vamos a tener una indicación de que de un voltaje. Ahí aparece el símbolo de V, voltaje. Entonces, ¿qué pasa? Tenemos que tener cuidado porque cuando el tester nos va a permitir medir un diodo, ¿no? Un transistor con voltaje, el positivo está aquí y el negativo está aquí. Cuidado que es al revés de cómo podemos pensar. Entonces, la punta negra será el positivo y el negativo será la roja. Si yo coloco en el diodo que está en buen estado, ¿no? Coloco el positivo aquí en el emisor y en la base el negativo, me tendrá que dar el voltaje en directa de un diodo, que es eso, 0,65, 0,66 volt aproximadamente. Está correcto. Si ahora invierto las puntas colocando el positivo en la base y el negativo en el emisor, el diodo no debería conducir. El diodo no debería conducir. Y efectivamente que me aparece OL, que significa overload. O sea que no hay conducción. Vamos a ver en el transistor que está mal. Voy a colocar el positivo en el emisor y el negativo en la base. A ver qué es lo que me da. Me da prácticamente 0 volt. No hay caída de tensión, 0 volt. Y ahora es que ahí entonces estoy sospechando que hay un cortocircuito entre emisor y base. Voy a intercambiar las puntas, a ver qué pasa. Espero que haya overload, ¿verdad? Voltaje infinito. Sin embargo, también tengo un voltaje que indica que hay un cortocircuito. Ya con esto a mí me basta para decir que este transistor tiene un cortocircuito entre emisor y base. Ahora, hay otras medidas que podemos hacer también, que es la medida óhmica. Vamos a colocar nuestro tester en modo de ohm y, por ejemplo, vamos a medir a ver qué pasa en el que está en buen estado. Vamos a colocar la punta positiva y la negativa aquí. Me da unos 6,26 megaohmios. Quiere decir que está en conducción. El diodo está conduciendo perfectamente de emisor a la base. Pero si ahora intercambio las puntas, ¿qué me da? Overload. Claro, porque el diodo no conduce de base a emisor. Este diodo está correcto. El transistor, que en definitiva se puede considerar como un conjunto de dos diodos, está correcto. Ahora bien, vamos a ver qué pasa con el que está mal. Entre emisor y la base, ¿qué tengo? 0 resistencia, no es muy normal, ¿no? Aunque en algunos diodos prácticamente es lo que me tiene que dar. Cuando conduce me da 0. Pero cuando lo pongo en inversa, debería darme overload. Y me sigue dando prácticamente 0 ohm, indicando que hay un cortocircuito entre emisor y base. Entonces, estas son las mediciones que tenemos que hacer para comprobar si un transistor está en mal estado o buen estado. Voy ahora a reemplazar el que está dañado por el nuevo, y también una resistencia que apareció quemada en la línea de entrada. Este es el fusible,
que mostraba yo en la placa, que ha sido reemplazado y está en buen estado, y vamos a probar el equipo. Vamos a ponerla mejor. Ahora sí. Ahí está, perfecto. Vamos a colocar el transistor en su posición correcta. Esta es su posición correcta. Limpiamos el soldador con un papelito humedecido, por ejemplo. Un poquito de estaño, la puntita, ahí. Limpiamos con un poquito de alcohol ahora. Estamos casi finalizando, nos queda soldar el cablecito de antena. Vamos a ponerlo. El cablecito tiene que ir soldado aquí dentro. Aquí. Y le vamos a dar un toquecito de soldadura.
Vale, ahí está listo. Solo nos queda ensamblar y probar. Estamos listos para la prueba. Vamos a conectar la alimentación. Bueno, tenemos algo. Vamos a encenderlo. Riff de guitarra que va sonando a lo largo de las estrofas, pues quiso hacer un guiño, un homenaje al mítico riff de guitarra de esta canción emblemática de los que vengan aquí a la federación. Hemos ampliado una hora más. Vamos a probar la función de CD, a ver cómo funciona. Bueno, vamos a probar con un disquito de Pat Metheny Group, mi favorito. Vamos a elegir, por ejemplo, el tema este.